إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah pak Robbul Alamin aññí edde onor halotoré otókkun foijjonto no faldaibo, zetokkun foijjonto aññí edde one nizor halotoré nize nize faldai felai no fari. Ó duniyar musolman, age zodi one nicá háiyon de óile, ehón zodi nicá hána bondo gorí no faro de óile, ó fordanocin maa boinain ól, one age zenar modde cámil táikkon de óile, ehón zodi one zena gora bondo gorí no faro de óile, one zodi age zulum goittán de óile, ehón zodi zulum bondo gorí no faro de óile, one age gibot goittá, ehón zodi gibot gora bondo gorí no faro de óile, one age manúicoré tuhumot lagaitá, cekayot goittá, ehón zodi tuhumot cekayot zodi bondo gorí no faro de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, ó Arkanor musolman, one nizor halotor mikká saiyóre buzí faribá. Allah pak Robbul Alamin onore zominor malik banaibo né náki no banaibo? Mere muhtaram dustó buzurgó, añáre aññí zodi nize zodi cántir rastar mazé aní faijjí de óile, gunar hazottún basi faijjí de óile, onottún mone gora foribo, Allah taala añár fura femilire gunar hazottún basai raker. Somazor mazé zodi ekkán femili zodi gunar hazottún basi táke de óile, onottún mone gora foribo, fura faijjatiyare Allah taala gunar hazottún hefazot formaiye. Ó duniyar musolman ól, fura faijjatiya zeéñtte gunattún hefazot formaibo, Allah pak Robbul Alamin insan zatir moksod ziyán asé yíanoré hásil gorí dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde one 60 bosór, 70 bosór, 50 bosór, 80 bosór háyat loiyóre duniyait aiccí. Allaye onoré age mare né náki onor bouwore age mare, onor fuainzindore age mare né náki onoré age mare no zano. Allah taala fañssán jinisor elóm Allah taala zate pakor hañsé rakí diye, duniyar hono maincóre zainto no de. Ere bútore óilde, وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Ó duniyar musolman ól, onor amolor mikká sailé onottún moutor hono yadgiri nái, koboror hono yadgiri nái. Onor kúcir mikká sailé, onor cánti ullasor mikká sailé, e duniyai sariyóre onottún koboror feçor mazé za foribó de. Onor ullas dekíle, onor kúci dekíle, onor tomonna dekíle, onottún koboror mazé za foribó de yíanor hono kús hóbor onottún nái. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu rastattún añçi zaibar somot dhoóñr dhoóñr usol usol bilding dekíle, mere muhtaram dustó buzurgó, ze manúiccúa usol usol bilding banaiyóre, dami dami gór banaiyóre tákibolla sar, manúic íbattún ahérotor yadgari nái falla. En hoiyóre Hozorot Usman Goni emon ragannito ói zaito, emon guccá óito, fore giyé de sáhabaye keram ókkol foijjonto ferecanit fori zaito. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ól, aññí edde onoré Allah taala 60 bosór, 70 bosór olfo kissú somoi háyat loiyóre duniyar mazé diyé. Onor háyat yíanoré one nas ganar mazé, kúcir mazé, ullasor mazé no háraiyó. Ó fordanocin maa boinain ól, one mone goijjó de onor cúndor cehára, onor cúndor bodi, onor matá óite loiyóre théng foijjonto Allah taala eto cúndor za gorai diyé, eto cúndor za banai diyé. One nizore nizor mikká saile mone mone goró de, añáttin aró duniyar mazé ar hono cúndori nai. Ó duniyar dhuáñla manúic ól, fokorola manúic ól, thaitfit manúic ól, cúndorjo manúic ól. One aina sai saiyóre onor nizor bodir mikká sai nize nize fokor goró. Añáttin aró duniyar mazé ar hono cúndorjo manúic nai. Allar arifin ókkole formar, ó cúndorjo maiyafua, cúndorjo morotfua, toré tui mone goródde tottún aró cúndorjo hono kiyó nai, tottún aró cúndorjo maiyafua morotfua hono kiyó nai. Kintu tor dhikká maiyafua morotfua e duniyai sáriyoré koboror fiçor bútore zaiyóre hondilla goríyoré zibon haçar, no gusto asé, no addhi asé. Gusto to foñsé de foñsé, gustor fore addhi foijjonto maçi boni giyói. کیسی کیسی خوبصورت رانیاں شہزادیاں، تن بدن سب گل گئی، پر شکل صورت کیا ہوئی۔ Ó ma, one mone gorón de somazor mazé onottún aró hono cúndorjo maiyafua nai. Ó baf báiyain ól, one mone goródde onor dhikká samranga cúndorjo bodi ola duniyar hono manúic nai. Aiyér de onottún aró cúndor cúndor manúic koboror bútore zaiyóre no manúic íbar córil asé, no gusto asé, addhi foijjonto maçi boniyóre foñsi goli céc ói giyói. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alamine formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one duniyar mazé 63 bosór zindigi, 60 bosór, 70 bosór zindigi loiyóre guródde. Agor agor ummot ólor hayat 100 bosór, agor agor ummot ólor hayat 1000 bosór, 800 bosór, 500 bosór, 600 bosór foijjonto agor ummot óle boyos faiyé. Mera muhtaram dustó buzurgó, one duniyar hayat yián faiyóre mone hoódde bohú lamba ekkán cómoi faiyó. E duniyar hayat yián ahérator hayator tulanar mazé kessú no. Mera muhtaram dustó buzurgó, aiyér de one binna óite loiyóre azinna foijjonto zoto nek amol ókkol gorí, somosto nek amolore dóngco gorí félai fare de duniyar mazé kissú amol ól asé. Ó ma ólle, zaró góror mazé zominot tákite tong goru accíl, boro goru accíl, goru faliyóre ze ma bafe dud duito, ek fatila dud duito, 10 kezi, 15 kezi foijjonto boro tong goruttún dud duito. Ó ma ólle, 10 kezi, 15 kezi dudor mazé zodi ek fúça zodi nafaki fesraf zodi foijjé de óile, dui tin beggún nafak óibo né náki no óibo? Ek balti dudor mazé, ek zog dudor mazé, ek goloc dudor mazé cúdu uggúa sáda uggúa, sáda uggúa cúdu mattro endilla fesrafor fúça foijjé de, sáda ek balti dudor mazé uggúa fesrafor fúça foijjé de yíanolla fura baltir dud zendilla nosto ói zagói. Aiyér de one zoto amol ókkol gorí, somosto amol ól beggún en en kissú háraf amol ól asé, ze háraf amolor harone onor binna óite loiyóre azinna foijjonto amol goijjó de somosto amol beggún nosto ói zaibói. Ó ma ólle, hanore kúli diyóre mukosto rakíba. En ki amol, ze amole añár sára dinor amol beggún borbad di fare. Allah Kuranor modde formar, ó duniyar musolman ól, Allaye hoek kisimma manúic ólore Allah taala kudurotor bukor mazé zaga dibo hoiyé. Allah taala muhabbotor zagar mazé manúic íbar están banai dibo hoiyé. Ere bútore ek kisimma manúic, ze manúic óle duniyaittún áñçi zaibár somot de nizore nize fohór no goré. Ze manúic ól zominottún áñçibar somot de, ze manúic ól zominottún lorasora goríbar somot de, nize honó córilor fohór no dahá, nize honó dhuañr bolor fohór no dahá, Nize honó foicár fohór no dahá, bongsór fohór no dahá, pawaror fohór no dahá. Allah hoódde endilla fohór dahón sára zodi añçedde óile, añí Allaye manúic íbare añár kudurotor bukor mazé zaga di, alhamdulillah. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. Zominottún añçibar cómot de normotar sáñte añçe, zominottún añçibar cómot de fohóror sáñte no añçe. Ó ma ólle, añí edde one fohóror sáñte añçidde óile, Allah taala hádise kudusir modde formar, "الكبرياء ردائي." Fohór gorón, tokobburi gorón, ohonkar dahón ekmatro añí Allar hás. Kiyólla hoit faron? Zomin banai de añí Allah, asman banai de añí Allah, manúic banai de añí Allah, faní banai de añí Allah, agun banai de añí Allah, batac banai de añí Allah. Zoto dhoilla kul kainat ókkol foida goijjí, cúdu ekkán kainat no, Allattún bóle endilla házar házar kainat ókkol asé, subhanallah. Dolil, Allah pak Rabbul Alamin Kurane Kerimor modde Sura Bakarar, Sura Fatihar foila nombor ayator modde formar, "الحمد لله رب العالمين." Allah pak Rabbul Alamine Kurane Kerimor foila ayator modde formar, tamam tarif ói Allalla, ze Allaye tamam jahan beggúnore faloya, subhanallah. Ze Allaye duniyai edde ahératore faloya en hoiyé de no. Ze Allaye duniyare faloya otóba ahératore faloya en hoiyé de no. Alamin hoóde íba bohu bocon joma. Alaminor bútore cúdu ekkán duniyai no, ofuronto ogona duniyai camil asé. Muhaddisine keram ókkol, mufassirine keram ókkole forman, añí edde one ze duniyaigan dekír cúdu matro onottún zeddúr capacity asé, zeddúr foijjonto takot asé, eddúr foijjonto deikto faitto, ar pitibir anas ekkán asé, ar hono zaga no dekó. Añí edde one ek mac sofor goríyore, ek bosór foijjonto zodi ore sofor gorí, e ek bosór sofore añí edde onore duniya iyan hótom goríbar takot no de. Ó duniyar musolman ól, manúic ólor somfotti za kessú asé, fote fote zodi háijja maijja táke dóile, hána finalla honó dóronor dhor no táke dóileyo, uggwá manúic decór ek kunattún arek kuna foijjonto sofor tai gorí cec goríbar honó takot nai. Ettór duniyai cúdu ekkán duniyai no, Allah taalattún endilla duniyai cúdu ekkán no, házaro duniyai Allah taalattún asé, mere muhtaram dustó buzurgó. Allah hoódde somosto duniya beggúnor malik añí Allah. Ó maiyafua morotfua, tore tui aina sai sai ore cúndoijja soódde maiyafua. Tore tui mone goródde Allah taala añáttu aró cúndoijja honikka no bana. Ó morotfua, tore tui mone goródde añáttu aró cúndoijja Allah ke honikka no bana. Tore tui mone goródde añáttu aró elomdar duniyar mazé ar honikka nai. Ó ma bonain ól, en hoiyóre honó manúic zodi fohóri hotá zobanottún bair gorédde óile, ó ma bonain ól, e fohóri hotá iyanor harone Allah taala onor amolore oine zendilla dar gore hái fela, onor amol namare yó iyattún aró beci toratori ore zalai di felaibo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin ma bonain ól, Allah pak Rabbul Alamin añí edde onore hondilla muhabbotor nozore saiyé de só. Allah taala añí edde onore hondilla fosondiyator nozore saiyé de só. Allah taala añí edde onore hondilla muhabbotor nozore saiyé de só. Allah taala añí edde onore hondilla cofokotor nozore saiyé de só. Allah taala saito buli añí fozoror nomaz jomator sáñte no fori de yíanolla. Allah taala saito buli añáre théng ekkán lula banai di faitto no náki no faitto? Nomaz cúdu no foron no, kaza goijjé de íbar dui kuçul ací 8 lokkó bosór foijjonto jahannamot zolaibo. Hoór nauzubillah. Ehón zibá no forer íbar ki kéla óibo Allah zane. Zibá ebbe no forer, honó dóronor hísab uddú no gorer. Ibattú nomás ho októ asé, ho bosóror nomás asé. Ekkán hísab goríyoré sát foijjonto no banar. Ibattú mootor biccác no aiyé dé hondin moribó. Moille Allaye foóila sátor mazé nomásor hísab loibó hoiyé dé yían ibattú knowledge no aiyé. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde one nomás zodi no foridde óile, yíanor hotá no hoór, nomás foriyóre, nomás no fori abar koza fori diyé dé, nomás thaim moto no fori koza goijjé dé yíanolla zodi endilla cásti ódde óile, añí edde one zodi ekebare no foridde óile, íbar hondilla cásti óibo? Ó duniyar musolman ól, etolla hoódde Allaye saito buli añí nomás no fori dé yíanolla Allah taala añáre théng ekkán lula banai faitto no náki no faitto? Ó maa boináin ól, onora raitiya mobail loi loiyóre, najaiz torika loiyóre nizor sokore hoctó diyo. Añí edde onor zedún córilor zura asé, sokor zura, hanor zura, matár mogosor zura, hátor kinkinir zura, oñlor fakor mazé Allah taala kudurotor spring bocai diyé. Ó maa boináin ól, añí edde one gunár mazé nizor sokore cámil gorai, nizor hátore cámil gorai, nizor ceherare cámil gorai. Hé cehera hátin beggún kiyamotor maçor din sakki bonibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, kiyamotor maçor din zeéñtte samçaye sakki dibo, zoban zeéñtte bondo gorí felaibo, duniyar mazé zibá naformani goijjé, zibá misá hotá hoiyóre zibon haçaiyé. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, endilla duniyar mazé misá hotá hoi zibon haçai diba, kiyamotor maçor dine bóle zobanottún misá hotá bair goribo, nauzubillah. Allah, اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Ó maa boináin ól, onor zobane kiyamotor maçor dine yíane misá hotá hoibolla saibo. Allah taala sáte sáte onor zibbare Allah taala fatti lagai dibo. Erfore onor háte icára ingite háraf kissú buzáibolla saibo. Onor hátor théng beggúnore Allah taala fatti lagai dibo, beri lagai dibo. Ó maa ólle, onor hát yíanore zodi Allah taala kundal di raké dé óile, onor zoban yíanore zodi fatti lagai di raké dé óile, one mone goron de ar honó kiyé hoibolla cokti no tákibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, kiyamotor maçor din onor ze córilor mazé samça asé, samça kiyamotor maçor din zeéñtte sakki dibo, malike formaibo de, ó samça, añí no tore Baluhali marketottún telor botol kini aniyóre, Kutufalang bazarot zaiyóre dami telor botol kini aní tore azinna binna malic goijjí de samça. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا. Ó samçare, aziya tui kiyar biruddé sakki dor? Añí tui samçar mazé keñça foribo buli, tui samçare hoto dhoilla gorí zotna goijjílam. Tui samçar mazé ocánti no lage fán, feñsara no fuçe fán, toi tui samçare añí hoto dhoilla zotna goijjílam. Tui hátor samçar mazé feñsara fuçar fán laiggér ar añí fouthar diyóre dholi raikkílam. Bormar sonahar lagai diyóre tui feñsarare, tui hátore dur goijjílam, tui hátore foriskar goijjílam, feñsarare dur goijjílam. لجلودهم لم شهدتم علينا. Ó samça, tui kiyá añárar biruddé sakki dor, añárar ekká boyan gor. Samçare bóle Allah taala kudurotor awaz dhukai dibo, قالوا أنطقنا الله أنطق كل شيء. Mere muhtaram dustó buzurgó, الذي أنطق كل شيء. Añí nize baze hotá hoiddé no. Añí samçattú duniyait tákite honó zoban no accíl, añí toré kissú hoi no fari. Samçar mazé tui rong lagaileyó, moódi lagaileyó, añí samçattún awaz no accíl. Ó bonda, añáttu tuáñr birodita goríbolla mone hoódde no. Allah taala añí samçare awaz diyóre hoitó hoódde, ó samça, hókor hók hoó, batelor batel hoó. Añáre ói Allaye awaz fuçai diye, ze Allah pak Robbul Alamine, ze Allah taala sára duniyar beggúnor zoban diyóre awaz fuçai diye. Allah kal kiyamotor kothin hácoror moidanor modde cíng sára gorure cíng ola goruye maijjé de yián Allar dorbaror maze bisar di fare fán, gorure bóle zoban kúli dibo, subhanallah. Goruye hoibo de, Allah, ai Allah, añáttun cíng no accíl de etolla, ei cíng ola bolod goru ibá añáre matattun mari hána gorí diye. Allah taala bodola lonor fore, كنت ترابا. Erfore meçi boni zaibo, meçi banai di felaibo, mera muhtaram dosto buzurgo, fordanocin ma boinain. Aññí edde one ze samçare zotno goitto zai, telot, bazarottun telor botol aní, telor malic goijjílam hátor maze, gar maze sorisar tel, orir tel malic goijjílam, coril tel tella táke fán. Añçur maze tel diyóre añár añçure zozza háilam, cúndoijja sailam. Ze añçure aññí cúndoijja sailam, ze samçare cúndoijja sailam, e samçaye zodi kiyamotor maçor din zodi sakkí didde óile, mera muhtaram dosto buzurgo, ze fuain dóre aññí edde one duniyair maze edún hoctó gorí lalon falon goijjílam, añí zattún fuain óiye, maye hoit fare, fuain óite hodún hoctó fa. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zibá uggúa fua biyaiyóre duniyar maze zibon haçar maiyafua ibáttun fusár loi sób, bacca duniyait aite hodún hoctó. Bacca ibá zeéñtte duniyar maze aibar age mar feçor bútore korar. Bacca ibá duniyar maze aibar age feçor bútore korar óibar cómot maze mattún forane ma diyan maye feçor bútore felai no fare. Mattún mone hoó de endilla goríyore honó jinis hái no fare. Ma dán háitte ói gúm zai táki no fare, bam háitte ói gúm zai táki no fare. Mattún mone hoóille tíai tákibolla, lamba ói tíai táki no fare, théng sisiyaiye, feç sisiyaiye. Mattún mone hoóille leppaçiyóre boi tákibolla, maye futore feçor bútore rakí cúndor gorí boi táki no fare. Mera muhtaram dosto buzurgo, añára uggúa uggúa fua biyaiyóre buzít fari de maye fuaindolla hoto dóronor hoctó gore, bafe hoto dóronor hoctó gore. Ó ma ólle, zibá 10 fua biyaiyó, sátta fua duniyar maze boro banaiyó, aññí Allar uore biccác rakíyore hoit fari, ó ma, mayus no óiyo, Allah taala onore jahannamot no dibo. Ó baf ólle, uggúa no, 10 foijjonto fuaindore boro banaiyó de, fuaindottu zetunor maze ziyán ziyán lage, beggúnor bebosta goijjó de baf ól. Uggúa fua boro banaito zai, bafe hoto zonor tába suar hár, gari soladde eçe hoto zonor suar hár. Uggúa bafe uggúa fuare boro banaito zai, góror maze kissú no táke de óile, binna fozorottor maze musa bandíyore, mera muhtaram dosto buzurgo, fezor maze musa loiyore, binna sóore ara baibolla giyé goi de, bacót taralla giyé goi de, dargót taralla giyé goi de. Hodún hoctór maiddome azinna bacót tara, endilla dargót tara, bazaror maze aníyore besa kina gorónor fore fuaindolla 10 kezi, 5 kezi soil átot loiyore górot giyé. Ó baf ólle, uggúa fuare hábaibolla edún hoctó zargói. Zara 10, 5, 15 fuain boro banaiyó, aññí acá gorí de, ó ma, onoráre Allah taala jahannamor maze no zolaibo. Mera muhtaram dosto buzurgo, samça cúdu matro añár córir loire lagaiya asé, mera muhtaram dosto buzurgo. Samçattún awaz kúlibo de yíanottún assoijjo, assoijjo mikká lager. Ze samçattún honó muk nái, hán nái, kissú nái, e samçaye zodi kiyamotor maçor din awaz diyóre añár biruddé sakkí dedde óile, aññí biyai de fuaindore zodi Kuranor talim no dide óile, ze fuaindottún zoban asé, hán asé, sók asé, e fuainine kiyamotor maçor din maalla edde bafolla bisar dibo né náki no dibo? Etolla mera muhtaram dosto buzurgo, Allah pak Robbul Alamine Kurane Kerimor modde formar, يوم تقلب وجوههم في النار النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. Kiyamotor maçor din zette kissú maincór fuain jahannamor garar maze ulot folot ói jahannamor oinot zolibo. Tohón Allah pak Robbul Alaminor hañsé tará boyan goribo, "Ai Allah," Allar hañsé dorhasto goribo, "قالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا." Ai Allah, añáttu ma accíl, baf accíl, somazor zimmadar accíl, neta accíl, in beggúne saito buli añáre nomazi banai faitto. In beggúne saito buli añáre madrasar ustad banai faitto, háfize Kuran banai faitto. Ai Allah, ai Allah, zimmadar ól sóho, ma baf sóho, bái boinan sóho, zine añáre saile elomdar banai faitto, in beggúne añáre jahannamor rasta dahaiye, nauzubillah. Allah taalar hañsé dorhasto formaibo, Allah, ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Ai Allah, zarar harone añáttu jahannamor oinor maze zola forer Allah, onor hañsé dorhasto gorí, request gorí Allah. Ai Allah, meherbani gorí Allah, añárar ma baf dunuzonoré añárattún aró dhabol castir bebosta goró, nauzubillah. Aññí edde onor fuain zinoré lalon falon goitté bohudin foijjonto hoctho giyói, ze fuaindóre boro banaito zai hoto dhoilla mockil ókkol matát lowa foijje. Endilla fuainde zodi kiyamotor maçor din aññí edde onor biruddé sakkí dedde óile, ma edde bafottún basibar ar hono suzuk nai. Etolla Allah pak Robbul Alamine formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allaye 15 kisim, 13, 14 kisim manúic ólore Allah taala kudurotor bukor maze zaga dibo hoiyé de, ér bútore ek kisim manúic, يا عبادي الذين أسرفوا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. Ze somosto bonda bondi ól zominottún solibar somot de, añçibar somot de fohór sára añçe, tokobburi sára añçe, tokobburi sára goliye goliye duñre, dilor bútore fohór nai, ohonkar nai, tokobbur nai. Mere muhtaram dustó buzurgó, dilor bútore fohór nai de endilla gorí zodi hono manúic zodi zominor maze añçe de óile, Allah taala kudurotor bukor maze manúic ibáre zaga gorí dibo, alhamdulillah. Ar zodi aññí edde one zominor maze fohór sáte añçi de óile, tokobburir sáte añçi de óile, Allah pak Robbul Alamin tokobburi goijjé de yíanolla, fohór goijjé de yíanolla, manúic ibár amolnama borbad gorí di félaibo, nauzubillah. Fura amolnama tokobburir harone, one zendilla lahoçi hái féla, dargúa zalai sái gorí féla, tokobburiye bóle manúicor amolnamare endilla zalai furai di sái banai félaibo, nauzubillah. Tóile ek nombor, tokobburi ziyán asé, yíane manúicor amolnama dóngco goré, manúicor amol nosto goré. Bibinno óite óile aijja foijjonto ze amol goijjó, muhúrtor bútore fohór yíanor harone onor bútore ze nek amol ókkol dhukké, somosto nek amol ókkol borbad ói zaibo, nauzubillah. Tóile fohórottún, tokobburottún ekka ekka basa foribo náki beci basa foribo ze? Beci beci basa foribo. Ar tokobburottú baccí de óile, fohórottú baccí de óile, pawar dahanottú baccí de óile, bela zorurote pawar dahai manúicore norom goríbolla suzuk dahai endilla goijjí de óile, Allah taala kudurotor bukottún bóle manúic ibár zagare nosto gorí félaibo, manúic ibár amolnamare nosto gorí félaibo, nauzubillah. Erfore dui nombor maze formar, وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Onor hañsé dami manúic aibo, bedami manúic aibo, kimoti manúic, bekimoti manúic aibo. Onor hañsé alem aibo, zalem aibo, onor hañsé kettilla aibo, alsoya aibo, goru soroya aibo. Onor hañsé fokir aibo, miskin aibo, mere muhtaram dustó buzurgó. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua. Onor hañsé zodi fokir aiyé de óile, miskin aiyé de óile, duniyar maze zeto dhoilla manúic ól zibon haça, One zeéñtte nami dami manúic óiba, somazor zimmadar óiba, elakar mosjidor, boro mosjidor imam sáb, hótib sáb faiba, hótib sáb boniba. One zeéñtte dami boniba, one zeéñtte izzotwala boniba, mera muhtaram dustó buzurgó. Onor sámne dhoilla bodhoilla manúic aibó, ferattún uçí aiccé de manúic, alottún zalottún uçí aiccé de manúic. Zibon bór ferar mazé somoi haça, zalor mazé somoi haça, zibon bór pahaçor mazé somoi haça. Endilla manúic aiyóre zodi onor nam dóriyoré dhaikké de óile, قالوا سلاما. Manúic íbattún bodola loiba de no, manúic íbattún endilla zorimana loiba de no. Manúic íbar kolbor mazé ze jiníccán guzoror, mera muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, manúic íbattún bodola no loiyóre, manúic íbare zodi tuñí ekhlasor niyote thánda mata loi, manúic íba galali goilleyó galalir mukabalat galali no gorí, endilla galalir mukabalar mazé háraf diyóre íbare bodola no di, nek amol diyóre, hálali jinis diyóre, hálali amol diyóre bodola dodde óile, Allah pak Robbul Alamin aññí edde onore Allah taalar kudurotor bukor bútore zaga dibo, alhamdulillah. Allah taala Allar kudurotor bukor bútore banda íballa Allah asól están rakí diye, alhamdulillah. Hoçé giyé diya? Ek dhoilla fahár dahón, fahár dahái añçón, tokobburi dahái, ohónkar dahái añçón. Dui nombor mazé endilla zeto dhoilla manúic ókkol onor dorbarot aibók na keno, kiyé onore boddorota gorí zane, kiyé onore izzot gorí zane, kiyé zane, kiyé no zane. Endilla manúic zodi onor dorbarot aiccé de óile, íba onore galali goilleyó, háraf hotá hoileyó, one íbare قالوا سلاما, cántir barta zodi foóñsai faro de óile, cántir hotá zodi hoói zodi íbare buz di faijjó de óile, Allah taala one morotfuare kamel goijjé, alhamdulillah. Mera muhtaram dustó buzurgó, tin nombor mazé formar, وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Ó duniyar musolman ól, aññí edde onor góror bútore zuan asé, gura asé, bura asé, tuangor asé, gorif asé, zoto dhoilla manúic ól asé, beggún asé. Aññí edde onor 60 bosór, 70 bosór hayat iánore Allah taalar gulamiyotor modde zodi haçai dibolla saidde óile, mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Allaye fosóndo gore de, Allaye kudurotor bukor bútore zaga de de, endilla boin domon hoódde óile, ó duniyar musolman ól, aññí edde onottún rait ziyán asé yíanore sójidar mazé haça foribó. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Allah pak Robbul Alamin aññí edde one ze ratiya uçí tahajjud nomazor mazé somoi haçaidde óile, fañs wokto nomazor mazé somoi haçaidde óile, aññí edde one zodi endilla háramottún basiyóre hálali babe zibon solaidde óile, ratiya uçí tahajjud nomaz foronor obbác gorí faridde óile, fañs wokto nomazor obbác gorí faijjé óile, Allah pak Robbul Alamin e obbác yíanor usilai, tahajjud nomazor yíanor usilai, Allah pak Robbul Alamin aññí edde onore kudurotor bukor mazé zaga dibo, alhamdulillah. Hoçé giyé ziya? Ze nomaz somporke aññí edde onottún beggúnottú zana asé. Allah taala, والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Ze manúiccár zibon tiyar mazé, boiçar mazé haçai de féla, nomaz forar mazé, niyot bandar mazé, attahiyatu forar mazé haçai de. Ó duniyar musolman ól, aññí edde one zodi endilla fordanocin maa boináin ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zeddúr foijjonto maikor awaz zar, zeddúr foijjonto awaz fúna zar, aññí edde one zodi fañs wokto nomazor mazé somoi dit faridde óile, nomazi bekti ókkolottún zodi nomaz foriyar lestittu zodi aññí edde onor nam zodi haça no zadde óile, aññí edde one fañs wokto nomaz foijjí de óile, ei nomazor binimoye Allah taala ze suwabor bagi banaibo hoiye, ahérator mazé boniba dinor age Allah taala duniyar mazé kissú banai dahá. Ó duniyar musolman ól, ókkol, nomaze en en jinis ókkolore wujudot aní fare. Allah taala ze nomazor usila sára duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala nomazor usilai Allah taala zibá dhoóñr dhoóñr musibot grosto, e nomazor usilai dhoóñr dhoóñr musibotottún hefazot formai, alhamdulillah. Fattór óiye de, alsar óiye de, kensar óiye de, duniyar dhaktor ól beggún hótom ói zargói, céc ói zargói. Céc prante Allah pak Robbul Alaminor ek nek bondar faní forar usilai Allah taala ói bondar somosto rugore bála gorí diye, alhamdulillah. Ó duniyar musolman ól, Hozrote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhur góthona eddonottún beggúnottún monot asé, mere muhtaram dosto buzurgo. Hozrote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhu en ekkán biyaramor mazé mubtala accíl, ze biyaramman zodi uiththé de óile, mere muhtaram dosto buzurgo, ze biyaramman zodi lahek óiye de óile, Allar bonda bondi íbattún e biyaram yíanor harone, mere muhtaram dosto buzurgo, biyaram óiye de yíanolla, biyaram lahek óiye de yíanolla, Allah pak Robbul Alamin bonda íbare emon bihúc banai rakíto, somazor manúic ól beggúne hoitó de Abdur Rohman duniyaittún entekal formaiye. Kintu arek din, mere muhtaram dosto buzurgo, biyaram ó bála ói zagói, biyaram ó bála ói zagói, arek din na emon bábe bihúc ói giyói, dhaktore dhaktori goríyore, sikissá goríyore formadde, onor nek bonda manúic íba, onor bonda bondi manúic íba, ar duniyar modde, ar duniyar mazé ziyata asé bóli añí dhaktor mone no gorí. En biyaramma fori giyói, ze biyaramor harone beggúne mone hoódde manúic íba duniyaittú mara giyé. Mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boináin ól, Hozrote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhur bibiye dui hát Allar hañsé sóidat foriyóre, Allar hañsé nomaz foriyóre hannaháti cúru goijjé, Allah, cámi no táke de óile manúic íbar zibon zoubon hondilla sole, Allah zibattú nái íba buzá Allah. Ai Allah, meherbani goríyore añár cámire ekká one dutiyo bar, dusra bar janore ferot do, subhanallah. Bor dhaktore aiyóre sar de, nakottún át di sar, círa dóri sar, kíra dóri sar, át dóri sar. Kintu mere muhtaram dosto buzurgo, manúic íba ziyata asé de yían ar buzá no zar. Kobor ola kobor kurer, hoor façer de ítara hoor façer, hoor silar de ítara hoor silar. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ó fordanocin maa boináin ól, añí eddonottún kiyal gorí fúna foredde ki hoit faro né? Somosto manúic ól zetnilla zotto boro boro bifotor mazé, musibotor mazé forok na keno, Allar hañsé zodi asroy loi de óile, saháijjo loi de óile, mere muhtaram dosto buzurgo, Allaye hono ekkánor usila loi Allah taala zindigir guná maf gorí felait fare, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin ól, Allah taala eddonoré hoto din hayat loiyóre duniyar mazé fathaiye, e hayat loiyóre zodi Allah taalare razi kúci gorí zaibolla sai de óile, mere muhtaram dosto buzurgo, Allah pak Robbul Alamin añí eddonoré nomazor somporke ki talim diye hoit faro né? Añí eddonoré nomazor somporke ki hókum diye hoit faro né? Nomaz no foredde manúic íbar górore añáttu mone hoódde añár dui ekzon bondú bandób ókkolore loiyóre lakoçi zoma gorí, sahabaye keram ókkolore hókum diyóre lakoçi zoma goríyore e bondú íbar górore dóngco goríbolla mone hoór. Mere muhtaram dosto buzurgo, Hozrote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhu, tar bibiye cámi mara giyé de etolla, mere muhtaram dosto buzurgo, cámi duniyaittún entekal óiye de etolla, cámi duniyaittún mara giyé de etolla. Fordanocin maa boináin ól, añí eddonoré ki kissá, ki wakiya fúnar hoit faro né? Cámi duniyar mazé ziyata óibolla Allar hañsé dui rakát nomaz foitte deri, nomaz céc goitte deri, Hozrote Abdur Rohmanore húc gorí dite deri nái. Ó duniyar musolman ól, Hozorote Abdur Rohman zeéñtte zibito óiye, zeéñtte húñc aiccé, giyan aiccé, manúic ókkole fusár gorédde, "Abdur Rohman, tuáñre añára mori giyé buli mone goríyore, tuáñre Allar dorbaror mazé liza cúru goijjí. Tuáñre añára Allar dorbaror mazé liza cúru goijjí de." Eén hoiyóre duizon feresta aiyóre añáre dui háñdor duitá háttun dhúañt dóriyoré Allar dorbar foijjonto lizar. Hotát gorí ek dusára zon ekka ekzon aiyóre e duizone duitá háttun dhúañt dóriyoré lizar dibáre hoódde, Allah taalar hókum, Allah taalar kudurotor hókum. Ze somosto manúic ókkole, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, namaz foredde óile, namazor hañsé zodi asroy goredde óile, namazore zodi usila banai de óile, Allah pak Robbul Alamin zoto boro bifod musibotor mazé tákok na keno, Allah taala namazor usila loi Allah taala ekdin na ekdin bála goribo, alhamdulillah. Namazor usila loi ekdin na ekdin ferecanire dur goribo, mere muhtaram dustó buzurgó. Ó fordanocin maa boináin, e namaz foitte deri, namaz céc óite deri, kintu dusára bar abar húñc óite deri nái. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ó fordanocin maa boináin, aññí edde onottún foicá óile ki gorí de hoit faro né? Aññí edde onottún foicá óile duniyar mazé dhuañ biciyóre zibon salai. Aññí edde onottún foicá ódde óile zoban boro goríyore, zobanor awaz boro gorí. Aññí edde onottún foicá bicí ódde óile somazor modde maincóre manúic bóli no gonir. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin, Hozorote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhur bibiye dui rakát namaz foijjé de yíanor usila loi Allah pak Robbul Alamin aññí edde onore cíkka hásil goríbolla Allah taala tará ze dui rakát namaz foijjé de yíanor usila loi zamaire dusára bar húñc giyan firai diye, alhamdulillah. Sára duniyar manúic ókkolor samne boyan gorér, ó duniyar musolman ókkol, aññí edde one zodi emon bafe ebadot gorí de óile, ze ebadot tán Allah taalar sáñte mulawwas. Aññí edde one zodi en ekkán ebadotor mazé cámil ói, ze ebadotore Allah pak Robbul Alamin Kuran edde hádis duara sabit gorí diye, e ebadot yián Allah taala fosóndo goré de endilla ebadot zodi aññí edde one gorí faijjí de óile, Allah taala aññí edde onore duniyai, ahérat duniyanore kamiyabi hásil gorí dibo, alhamdulillah. Hósusan mere muhtaram dustó buzurgó, tin nombor mazé Allah pak Robbul Alamine formar, "والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما." Aññí edde onottún mere muhtaram dustó buzurgó, Allar kudurotor bukor bútore zaga lagedde ar kissúr dorkar no. Allah taalar kudurotor bukor bútore zodi zaga faidde óile mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alamin aññí edde onore mortobare, izzotore barai diye de yián mone goró. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar bonda sára duniyar manúic ókkolor samne aiyóre boyan gorédde, ó fordanocin maa boináin, duniyar musolmanor maiyafua morotfua ókkol, Allah pak Robbul Alamin zare fosóndo goré, Allah taala tare sob kessú biyaggunor bebosta gorí de, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde one zodi najayez torika loi najayez hórkotottún somazor mazé zetodin foijjonto zibito táki somosto najayez fetnattú basi faijjí de óile, Allah pak Robbul Alamin e eto boro boro waz forar mahfil kayem gorí faridde óile, ze waz fora no óibolla hoto zone fikir goredde asé, ze waz forar mazé waz sáb thík moto no foóñsibolla hoto zone fikir goredde asé. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde one zodi dinore zodi dóri no rakídde óile, dinore zodi mozbutor sáñte zodi endilla marir date hoóri no dóridde óile, ó fordanocin maa boináin, aññí edde one zodi endilla din duniya kamiyab óde endilla amol no gorídde óile, Añí onor duniyait ó háir nái, ahératot ó háir nái. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alamine forman, "والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما." Ói somosto manúic Allah taalar kudurotor bukor bútore zaga faibo. Ze somosto manúic ókkole fuañitta uçí uçí tahajjudor nomazor hátaror mazé niyot bañdibo. Tahajjudor nomazor niyot bañdile Allah pak Robbul Alamin tahajjudor nomazor usilai banda íbare bóle ekdin bóle marefotor elóm hásil goribo, alhamdulillah. Ítara zará tahajjudor nomaz fore, ítara Allar dorbaror mazé dua goille Allah dua kobul gore. Ítara Allar dorbaror mazé cúkuriya zanaile, kissú manúic asé de ítarare yó cúkuriya zana. Allah pak Robbul Alamin duniyar mazé en kissú manúic ókkol musallot gori de, zibá íbar cúkuriya ada goribo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, añí edde dudinna zindigi, dudinna hayat yiánor modde Allaye razi kúci ói de endilla amol zodi gorí zaidde óile duniyaittún, añí edde onottún ehón hoóidde endilla goni goni 13 14 wán amolottún añí edde onottún duré táka foribó. Ek nombor mazé kiyóttu duré táki de añára? Hoó na ze, ek nombor mazé duré táki de fahór gorónottún, tokobburi dahónottún, ohonkar dahónottún duré táki añára. Dui nombor mazé manúic ókkolore dóra hotá hoónottún duré táki añára. Jahil manúice zodi aiyóre onor hañsé kessú cíkite sá, kessú hoódde óile, onottún ibáre قالوا سلاما, cánti lage de endilla hotá hoóre zodi bidai diyé de óile, Allah pak Robbul Alamin onor e duiyór usilai Allah taala uggúa bonda bondir kolbor mazé thándhoki foida óiye de tolla, Allah onor zindigir somosto gunáre maf gorí dibo de dibo, Allar kudurotor bukor mazé onore zaga gorí dibo, alhamdulillah. Erfor Allah taala Kuran Karimor mazé formar, والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. Ó duniyat musolmanor maiyafua morotfua, añí edde one duniyar mazé hayat háraidde, añí ki jonnotot zaiyum náki jahannamot zaiyum, yián añí edde onottún honó hóbor nái. Ó maa boináin ól, one cámir hédmot goittó laiggó, fuaindolla ranna bara goittó laiggó, ór órir hoós suwot dudito laiggó, ór órir hefazot goittó laiggó, maa babar hédmot goittó laiggó de maiyafuain morotfuain ól. Allah pak Robbul Alamin onor ek hédmotor binimoy Allah taala onor cehérar mazé Allah taala cánti nazil gorí fare. One amol goródde ri, amol loiyóre fahór gorón nan córiyotor mazé, Islam dormor mazé nái. Amol goródde loiyóre fahór goródde óileyo Allah taala amol namare fatol banai dibo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one sodka goilleyó, one kurban goilleyó, hoj goilleyó, umra goilleyó, onor bútore zettóttor zeto boro boro amol ókkol tákok na keno, zendilla amoldar bonda bondi hók na keno, ó fordanocin maa boináin ól, onor bútore zodi endilla jahannamor oinottún basibar zodi honó doronor hóf tomonna dilor mazé foida no ódde óile, añí edde onottún Allah taala, Allah taalar kudurotor bukor bútore zaga fonottún rasta hárai de félar. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ó fordanocin maa boináin ól, Allah pak Robbul Alamin añí edde onore duniyar mazé foida goijjé de, foida gorónor moksod ziyán asé yián nosto ói zargói. Foida goijjé de, foida gorónor uddecco makasede hasana ziyán asé yián nosto ói zargói. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Allah taala zotodin foijjonto hayat diye, zotodin foijjonto zibito raikké mere muhtaram dustó buzurgó, Allar hañsé nomazor fore hañda foribálla, ہر گھڑی دینے کو تو تیار ہے، ہر گھڑی دینے کو تو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔ الٰہی گر کہ دریائے گناہ، تمہیں دانی و خود ہستی گواہ۔ گناہ بے عدد را بار بستم، هزار بار توبه شکستم. Ai Allah, ó Allah, añí gunahgar bonda, añár hon amollanor harone añáttun jahannamot za fore hoi no fari Allah. Somosto nobi ókkol zodi eto boro boro nobi ónor foriyó kiyamotor maçor din zeéñtte cufaric goríbolla onumoti dibo, Hozorote Isa aláihissalatu wassalam ekkán zobanottún hotá bair goríbo. Hozorote Musa aláihissalatu wassalam zobanottún hotá bair goríbo. Endilla mane muhtaram dustó buzurgó, zoto boro boro espikar ókkol asé, espikar ókkol asé, mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain, añí edde one zodi Allaye añí edde onolla jonnot raikké né jahannam raikké, yián añí edde onottún zodi dile dile mani loito mone hoódde óile, añí edde onottún azi óite loire nek amolor foti muhábbot beci zomedde etolla one mone gorit fariba, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí amol goijjí de ín loire añí jonnotot zaiyum né jahannamot zaiyum, yián añáttu sondeho foida ói giyói, cuba foida ói giyói. Allah taala añáre eto boro niyamotor malik banaiye, ze niyamot añí edde onottún ar dusra zonottú nai. Allah eto boro niyamotor malik banaiye, fordanocin maa boinain ókkol. Bohú manúic ókkol asé, e niyamotore muhurtor bútore dóngco gorí félaibolla sar. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala niyamot di diyanor cúkuriya adai gorí Allattún zodi añí edde one gunáttun maf saidde óile, Allah pak Robbul Alamin ehóno foijjonto thík thák moto gunáttun endilla basi tákiyóre, jahannamor oinottún basi tákiyóre, jonnot foijjonto foóñsit fari de endilla hono amol añí edde onor amolnamat nai. Allah hoódde Kuranor modde, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, fordanocin maa boinain, añí edde onore Allah taala hoto dinolla duniyar maze Allah taala añí edde onore fathaiye. E dudinna zindigi yíanottún zodi jonnot hamai loi zai no faridde óile, añí edde onottún aró ocánti wala kual ar ki óit fare? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onottún maze maze Allar hañsé hañda foribo, maze maze hañda foribo, maze maze aca foribo. الإيمان بين الرجاء والخوف. Ó ma ólle, añí edde onor fuain biyaraimma, añí edde onor fuaindottún haya corom hodin nai, añí edde onor fuaindottún biyaram óliyo Allah taala fosóndo gore de endilla amolottún dure táker, Allaye nafosóndo gore de endilla amolor maze camil ói táker. Allah hoódde, ó bonda, sahabaye keram ókkol Allar nobi formar, biyaram óiye de óile beggún mosjidor mikká mail óito. Allar nobi zoto dóronor boro boro awaz fúnito, somosto afot bala musibotottún hefazotor uddecce, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, boro boro masaibud dunya wal akhira, boro boro ferecanittún basibálla buli, añí edde onottún duniyar maze en en zontoro, en en saman ókkol añí edde onottún toiyar goron sa, ze samane thani thani añí edde onore jonnotot golaibo. Endilla saman ólor bútore ekkán saman Allah pak Robbul Alamin Kurane Kerimor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde onore jahannamor rastattún firaiyóre jonnotor mikká loi zai de endilla saman zodi añí edde onottún saito mone hoódde óile, sobsaite boro saman óilde añára zenar gunáttun hefazot tákon. Añí edde one zenar gunáttun zodi hefazot no táki de óile tin dóronor hóti óibo. Ek nomboror maze onor zoubon nosto ói zaibo, dui nomboror maze onor zoubon zibon nosto ói zaibo. Ek nombor zibon nosto óibo, dui nomboror maze zoubon nosto óibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, gunar hazor maze camil táki de yíanolla Allah taala añí edde onor kolobottún, dilottún nur ziyán asé yíanore hótom gorí félaibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin, Allah taala aññí de onor muhábbot gorédde yíanor dolil óilde, Allah taalar nek amol goríbolla Allah taala aññí de onor suzuk dan goijjé, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin, aññí de onore somosto afot bala musibotottún hefazot formaibolla. Aññí de one hon zagar mazé zaile uza tháiyum, hon zagat zaile aññí de one musibotottún basi faijjum, yíanore basaibolla, yíanore basaikirito banaibolla, yíanore dóngco goríbolla. Aññí de one Allar rastar mazé bicí bicí hóros goríyore, aññí de one kimoti jinis, aññí de one hamaire duniyaittún zai faridde óile Allah taala jonnotor giros banai dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah pak Robbul Alamine aññí de onore ekkán akol diye, demak diye, ekkán endilla Allah taala takot diye. Ó maa boináin, aññí de one zodi takot yíanore zodi najayez torika loiyore zibon haçai céc gorí felai faridde óile, aññí de one zodi takot yíanore najayez horkot diyore zibonor mazé hayat yíanore fani banai faijjí de óile, aññí de one najayez torikar mazé zibon haçai diyanolla Allah taala moronor foreyó najayez torikar uore zibon haçaibo, nauzubillah. Etolla hoódde, ó bonda bondi ól, ó ummote Muhammodiya ól, añára zehetu bicí guná goróya, bicí gunár malik, Allar hañsé dua saiba, Allah, añára beggúnore aijjar dinor mazé gorí felai de somosto guná maf gorí de, alhamdulillah. Ó duniyar musolman ól, aññí de one zodi aijja binna endilla gorí zodi Allar hañsé zodi guná maf saitam, Allah pak Robbul Alamin añárare duniyait táite jonnotor susongbad zanai dito, subhanallah. Tóile buzá zadde, sahabaye keram ókkol ze torika loiyóre zibon haçaiye, sahabaye keram ókkol ze Kuranor telawot loi, hadisor telawot loiyóre tabarrukan zibon haçaiye, añára zodi endilla sahabaye keram ókkolor moto endilla tabarrukan, sahabaye keram ókkolor moto zodi zibon haçai no faridde óile, aññí de onottú mani luwa foribó de, añárar hayat bicí lamba no, rizik bicí din na nai, rizik céc ói giyé, hoito hayat céc ói giyé. Bout manúic ókkol rizik asé, háit farer, ebbe moredde din foijjonto háit farer, kintu duniyaittú entekal ói giyé. Ar kissú manúic rizik asé, kintu hái no zaner. Uggúa óilde rizik céc ói giyé, hái no zaner borabor. Ar uggúa asé de, endilla rizik tákileyó rizikore bebohár goríbar suzuk no far. Rizik keéngoríyore zoma goríbo, rizik keéngoríyore feçor bútore dhukaibo, yíanor torika dehá no zar. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi aññí de onore fottí ekkán amol, fottí ekkán jinísore kamel bábe goríbolla sahabaye keram ókkolore model banai diye. Allar nobire model banai diye. Allar nobi formar, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Ó maa boináin ól, aññí de one fañs wokto nomaz foridde, e nomazor binimoy Allaye ze sóab dibo hoiye, aññí de one ze nomaz forir, e nomazor binimoy hondilla kimot wala, takot wala banaibo hoiye. Aññí de one nomaz forir, nomaz foredde óile nobi ólor fuare hácor goribo hoiye. Nomaz no foredde óile Feraun, Haman, Kaman, Karun, endilla Mokkar boro boro kafer ól, somosto nobi ólore hoctó diye de boro boro kafer ólor fuare aññí de onore hácor goribo hon. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, endilla ekkán ebadot aññí de onor amolnamar maze sóabor akare zodi anibolla saidde óile, aññí de onottún kolbor bútore en kissú jinisor muhabbot kolbor bútore dhuka foribo, ze muhabbote, ze sokor faniye Allah taala bonda bondi ólor zindigir somosto guná maf gori de, alhamdulillah. Ó duniyar musolman ól, hoito aññí de onottún sompot asé, hái no zanir, hoito sompot nai, aññí de one háiya no zanir. Ibattún aró sompot tákonor foreyó, sompot hái no zaner de ibattún beci dukk no lagibo né? Yá aiyó mere muhtaram dustó buzurgó, aññí de onottún jonnotot zaibar rasta asé, jonnotot zaibar torika asé. Aññí edde onor amolor harone jonnot foijjonto golibar cúzuk no fai, jonnotor bútore théng borabor dibolla foijjonto aññí edde onottún sondeho cúba lage. Kiyá, ki harone? Aññí edde one duniyar mazé endilla goríyore zibon haçaidde, endilla goríyore endilla torika loiyore cómoi haçaidde. Aijja górot golibar cómot yó guná, górottú neelibar cómot yó guná, bazarot aile yó guná, rastattú haçi zaile yó guná, rastar mikká saile yó guná, en mikká saile yó guná, dháikka saile yó guná, mere muhtaram dustó buzurgó, hoto dhoilla gunár mazé cámil ói zargói. Añára zodi endilla cómosto boro sóra guná, beggúnottún hefazot táki faridde óile, Allah pak Robbul Alamin aññí edde onore Allah taalar kudurotor bukor bútore zaga dibo, alhamdulillah. 4 nomboror mazé, والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, fuaitta uçí tuáñttún gunur gunur awaz diyóre Allar hañsé awaz diyóre hoóna foribó, hoó foribó. Ai Allah, ai Allah, meherbani gorí Allah, añára zoto boro gunágar bonda hók na keno Allah, ai Allah Robbul Alamin, ai Allah, guná iín one zodi maf no goron de óile, e guná loiyóre kobor foijjonto zonor takot cokti añárattú nái. En hoi hoiyóre bonda ek din hainne, dui din hainne, tin din hainne, sair din hainne, fañs din hainne, endilla hañdite hañdite ek mac foijjonto Allar rastat zaiyóre zodi onor sokor faní zor de óile, onor zobanottún hañdani bair óiye de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ol, Allah pak Robbul Alamin aññí edde one Allar nek bondar zobanottún añci bair goijjé de yíanolla Allah pak Robbul Alamin aññí edde onor sogira guná maf gorí diye, alhamdulillah. Ó duniyar musolman ol, 4 nomboror mazé, والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Ó maa ólle, Allah pak Robbul Alamin aññí edde onore duniyar mazé ki harone foóñsaiye, aññí edde one ki amol gorír. Allah taala añáre hon jinisor harone zomin hijrot goráiyore dusra ekkán zominor mazé Allah taala cúndor bábe sóhi salamotor sáte tákibar bebosta gorí diye, cúzuk gorí diye. Ehóno foijjonto asmanottún sila bicti nazel no gorer. Kiyamotor bohú boro boro fañssán foijjonto alamot boyan goijjé de, ér bútore mere muhtaram dustó buzurgó, e fañssán jinisor bútore aññí edde onottún en en kissú amol ókkol dahá zar, mere muhtaram dustó buzurgó. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ér bútore en ekkán amolor hotá hoiyé, ze amole Allar dorbarottún hát no lama. Allare hoódde, Allah, one añár hátore zetókkun foijjonto neki dara borfur gorí no do Allah, ai Allah, añára Allar dorbaror mazé hoóidde, Allah, zetókkun foijjonto guná maf no goró, totókkun foijjonto onor dorbar saittam no. Zetókkun foijjonto maf no goró, etókkun foijjonto silla céc óileyo, tin din na céc óileyo, silla céc gorí, tin din na céc gorí, tin silla céc gorí górot aitam no. Ar zetókkun foijjonto moksod hásil no, subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala aññí edde onore takot diye, cokticali banaiye. Allah taala aññí edde onore batel ókkol loiyóre mukabela goríbolla cokticali banaiye, fordanocin maa boinain ol. Aññí edde one zodi endilla ze ziyántu fare yíantu batel ókkolor mukabela goríbolla tíaito, Allah pak Robbul Alamin aññí edde onor zindigir cómosto guná maf gorí de felaito. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Allah pak Robbul Alaminor dorbaror mazé añárattún beci beci dua gora foribo. Hái Allah, meherbani gorí aññí guná goijjí de Allah, guná goron to añárar ham Allah, maf gorí don to onor ham Allah. إن تعذبهم فإنهم عبادك. Ai Allah, one zodi añárare hoctó don de óile añára onor bonda bondi Allah. Ai Allah, ó fordanocin maa boinain ol, Ó fordanocin maa boináin, Allah pak Robbul Alaminor dorbaror mazé hát tulonor fore fore Allah zodi onore maf goijjé fán lage de óile, sokor fanir sáte milai faijjó de óile, one dile dile mani loiba, Allah taala onore yó beci beci kobul gorí loiye, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar mazé zedún nek amol goré ókkol duniyattún mara za, somosto nek amololla buli, somosto nek amololla añí edde onottún hoto dóilla amol gorí duniyattún za foribó, ki amol goríyore duniyattún za foribó. Iín Kuranot dahái diyé, hádisor mazé yó dahái diyé, mere muhtaram dustó buzurgó. Allah pak Robbul Alamine forman, ó duniyar musolmanor zominor kosom hái hoói, asóror kosom hái hoói, asóror woktor kosom hái hoói, fordanocin maa boináin, Allah pak Robbul Alamin Kurane Kerimor modde formar, añí edde one zodi, ó duniyar musolman ól, Allar azabottún basiyóre jonnotor mustahik bonibálla buliyóre saidde óile, añí edde one endilla batilor mukabela goittó zaiyóre Allar arcor sayar nise zaga faibálla buliyóre saidde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin, añí edde onottún endilla amolor mazé camil ówa foribó, ze amolor harone Allah taala añárar zindigir gunáre maf gorí de. Etolla Allar hañsé hañda foribó. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Allah taala ze azabor harone manúic ólore beci hora jahannamor oinor mustahik banaibó. Ai Allah, añár gaar mazé añí ekka gorí sinta marile añí bordasto gorí no fari. Añár gaar mazé ekka goríyore oinor hola foille añí Allah, añí bonda bordasto gorí no fari. Ai Allah, keéngoríyore jahannamor oinottún añí basi faijjum Allah. Añáre meherbani goríyore, añáre ekka meherbani gorí añár zindigir somosto sogira guná, kobira guná maf gorí dona. En hoi hoiyóre hono bonda bondi zodi dua gorédde óile, Allah taala bonda bondi íbaré yó Allah taalar kudurotor bukor mazé zaga dibo, alhamdulillah. Erfore Allah pak Robbul Alamin formar, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. Hono manúic zodi cirik guná no goré de óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde one zodi cirik guná no gorí de óile, Allah pak Robbul Alamin e cirik guná nái de yíanolla Allah onor bad baki amolnama beggúnore kobul gorí loibo, alhamdulillah. Gairullare zaiyóre sójida don, mazarot zaiyóre sójida don, mazarot zaiyóre kessú son, mere muhtaram dustó buzurgó, iín beggúnor maána óilde, añí edde one aste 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 gairullare sójida di di zodi zibon háraidde óile, beggúnor maána óilde ek din na ek din añí edde one beiman boni zaiyum boi. Etolla Allah taala formar, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. Ó duniyar musolman ól, one zodi Allah bade duniyar hono manúicore Allah buli dawa no goró, Khuda buli dawa no goró, hono manúicore Allah pak Robbul Alamin hoiyóre dúka no do. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah pak Robbul Alamin yíanor usila loi onore jonnotor mustahik banait fare, alhamdulillah. Allah taala hono hono somoi endilla bonda ólor mortoba, bonda ólor amolor mikká sai, Allah bondare beci uñso makam, ala dorjar zagar mazé Allah taala izzot ola banai fele, alhamdulillah. Etolla zibonor mazé endilla kessú gunáttú basi tákiyum. Ze gunáre ki guná hoó de? Cirik guná. Ze gunáre ki hoó de? Cirik guná. Eilla cirik gunáttú zodi añára basi táki fari de óile, kufir gunáttú basi táki fari de óile, endilla manúic ókkolore sójida gorónottú, kessú magonottú zodi basi táki fari de óile, Allah pak Robbul Alamin añí edde onore yó Allar kudurotor sinar bútore, bukor bútore Allah taala zagar bebosta gorí dibo, alhamdulillah. Erfore Allah taala formar, ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. Ó duniyar musolman ól, one zodi nahok zodi hono kiyóre kotol no goron de óile, hókkorore kotol goijjon de óile, ó fordanocin maa boináin ól, añí edde one zodi endilla hono manúicor jan loiyóre zodi no kelai de óile, bina hosuriye, bina duce zodi manúic no mari de óile, Allah pak Robbul Alamin aññí edde onore yó Allar kudurotor bútore zaga dibo, alhamdulillah. Allah taalar kudurotor sinar bútore, bukor bútore Allah taala banda íbare bóle zaga gorí dibo, alhamdulillah. Erfore arekkán formar, ولا يزنون. Zena to duror hotá. Allah pak Robbul Alamin Kuran Corifor mazé formadde, ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Zena to duror hotá, zenar dáre hañsé uddá no zaiyó. Allah hoódde, ولا يزنون. Tuáñra zena no goijjó, zena zodi no goró de óile, zenar gunáttú basi táki faijjó de óile, Allah taala kudurotor sinar mazé banda íballa zaga gorí dibo, alhamdulillah. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alamine forman, أولئك, er age Allah taala formar, يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. Ó duniyar musolman ól, óttu hoiyé de guná ín zodi onottún beci ói giyé de óile, guná ín one gorí felaiyé de óile, óttu hoiyé de one manúicor samne fohóror sáñte añçi felaiyé de óile, one zodi manúic ólore dilor mazé duk aiyé de endilla gorí hoctó diyé de óile, manúic íbare cántir hotá no hoó, ocántir hotá hoiyóre dui nombor mazé manúic íbare hoctó diyé de óile, mere muhtaram dustó buzurgó. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde one zodi namazor mazé rait din haçai de óile, erfore aññí edde one zodi Allar hañsé gunáttun maf sai de óile, erfore gairullare sóida donottún aññí edde one basi táki de óile, erfore mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde one endilla zenar gunáttú basi táki de óile, Allah pak Robbul Alamin aññí edde one kotolor gunáttun zodi bina duce kotolor gunáttun basi táki faijjí de yíanolla, Allah pak Robbul Alamin onore kamel borkot nosib goríbo, alhamdulillah. Ó duniyar musolman, hoi dinottú basi no fare de óile, hoi dinottún firi ai no fare de óile, zetodin foijjonto touba no goró, tetodin foijjonto Allah pak Robbul Alamin onore jahannamor tukura banai rakíbo. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde one zodi endilla najaiz torikale zibon haçadde, rastai rastai, fote fote endilla sinema holor moto zaga banai felaiye, zaga zaga telibicon bocai felaiye, mere muhtaram dustó buzurgó, duanor telibicónor hotá hoóidde no. Aññí edde one mobailor mazé endilla najaiz torika loiyóre, aññí edde one gana cúru gorí di, aññí edde one najaiz torika loiyóre nasa cúru gorí di, aññí edde one najaiz torika loiyóre hoto dhoilla jinis ókkol cúru gorí di, fordanocin maa boináin ól. Ein beggúnore ek facottún di Allar dorbare sóidat foriyóre touba gora foribo, Allah. Maye hoctó fai táke Allah, fuain de hoctó fai táke Allah. Ai Allah, ai Allah, añárar gunar harone tarare hoctó dódde falla Allah. Zehánor mazé yián ani zodi aññí edde one touba gorí faijjí de óile, Allah pak Robbul Alamin zomin yiánor malik añárare banai dibo fán lager, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, erfore Allah pak Robbul Alaminor Kurane Kerimor modde ayat donor beggúnor sobut asé, dolil asé. Ó fordanocin maa boináin ól, ó izzotola maa boináin ól, ayat done aziya nilamor mazé uçiyóre endilla beijjit boni zargói. Allah pak Robbul Alamin ayat donore duiyan jinisor ektiyar diye, duiyan jinisor ektiyar diye. Ekkán jinisor óile aññí done saile bála házor mazé camil ói faijjóm, ar ekkánor ektiyar aññí done saile háraf jinisor mazé camil ói faijjóm, nauzubillah. Bála jinisor mazé camil óibar zodi suzuk no, takot no, háraf amolor mazé zodi suzuk goríbar, endilla fiñdibar zodi endilla hát dibar beggúnor taallukat, beggúnor suzuk subida beci dehá za. Ó duniyar musolman, aññí done Allar dorbaror mazé dami óiliyo, aññí done zaga yíanottún háraf jinis bebohár gorédde zaga yíanottún endilla izzotor sáñte, ehteramor sáñte soli za foribó. Yíanor nam óilde bóle ekkán nofsor loi jihad, subhanallah. Somosto háraf amolottún, beggúnottún basi zodi touba gorí faijjí de óile, Allah pak Robbul Alamin formar, ói bonda bondi ítara beggúnor uore Allah taala especial rohomot nazil goríbo, alhamdulillah. Erfore Allah taala Kuranor ayator maze formar, والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. Ibar samne zodi Kurane Kerimor boyan gora zadde óile, hadisor zodi boyan gora zadde óile, namaz foitto aibolla hoón de óile, Allar bonda bondi íba namaz foitto ehón aiccúm hoiyóre, aññí edde kissú somoi boci táki nizor pailot gorór maze, nizor biman salanor maze, nizor draibing gorónor maze, nizor endilla bibinno kormor maze, aññí edde zodi ekka gorí suzuk di fán zodi bebosta raikké de óile, aññí edde ar hotodin fore zer fuaindor maa hoiyóre baf hoiyóre forisoi diya no foribo, morot fuaindor maa hoiyóre baf hoiyóre forisoi diya no foribo. Olfo somoyor bútore buzi fariba, olfo somoyor bútore zanit fariba, olfo somoyor bútore onottún buzonot aibo. Aññí edde yar age hondilla accílam, ehón aññí edde onor halot hondilla soler. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añára ze ziyántu fari yíantu zodi Allar dorbaror maze zodi touba goríyore, nazayez torika loiyore soler de yíantu zodi bodrotar sáte zodi aái zai faijjí de óile, Allah pak Robbul Alamine formar, manúic íne nizor halotoré beccóm goijjé de etolla Allah taala, Allah nize gair komor halotoré faldai dibo, alhamdulillah. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alamine Kurane Kerimor modde formar, أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. Er age Kurane Kerimor ayat asé, er age dui dhoilla, tin dhoilla, sair dhoilla foijjonto manúic ólor hotá asé. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, beci lamba ói zargói de etolla, aññí tin kisim, sair kisim, fañs só kisim galaiyóre zargói. Aññí edde hoi de, 10cán, 15wán, fañscán, sówan hotá, ín beggúnore zodi añára todaroki gorí, fulu goríyore zibon haçai fari de óile, Allar nobi formar, لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنة رسوله. Allar nobi zendilla 1500 bosór fore ki óibo de yían age óite hoi aiccé, mere muhtaram dustó buzurgó. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ín beggún aste aste ulamaye keram ókkol onorar samne ekkán ekkán fat fat dóri dóri boyan gorer. Hotodin fore dekiba ze ulamaye keram ókkol moktob foraibólla, modrasa foraibólla, somosto taleb elem ól beggún loiyóre agiyói, one fisonor mikká hát di saile, ar onor ze mehennot goríyore, hosto gorí one eçe aiccón. Mere muhtaram dustó buzurgó, ze amollún one amolore boddiyore jonnot foijjonto zaibolla one boddiyore aiccó, one fissá firi saile onor amolnama ín beggún dóngco ói zargói de kissú amol. Eçe bútore ekkán amolor nam óilde duniyar maze fohoror sáte añçon. Allah taala Kurane Kerimor modde formar, إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. One fohor ola bonda óliyo, foicá ola bonda bondi óliyo, one dami óliyo, foicá ola óliyo, komota óliyo, bahadur óliyo, one cokticali óliyo, Allah hoódde añár diya faharor tin aró beci lamba boni no faribi. Añí zomin di de zominore dui bák gorí ore tui goli no faribi. Tar mane óilde tui zendilla dami bonibi bon, añí sáni banai de asmanor tole tottún asmanor thándhoki hásil gora fore. Añí batac banai de batac tottú zorurot lage. Añí meçi banai de meçi beggúnor zorurot tottú lage né náki no lage? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar rastar maze zodi añí edde one zodi dami bonibolla buli saidde óile, amolnama thík rakíbolla, rakíbolla saidde óile, azi óite loiyóre añí edde onottún dilor bútottún fohor hoó de yían dúi fela foribó. Fohore Manúic ólore uzu óite aito no dibo, izzot ola bainto no dibo. Ibá maiyafua óilok, morotfua óilok, fohór zar bútore asé, banda íbar amolnamare hái ekebare musora banai dóngco goríbo de goríbo. Etolla fohórottú basi faijjum né, incáallah? Onor hañsé zodi endilla zalem marha manúic, háram marha manúic, buijjó né ze hotá cúndor nái, lebas cúndor nái, manúic aiccé de óile, íbare ki monot hoctho diyum, náki íbare cánto mezaj, thánda mezajor hotá loiyóre bidai diyum ze keén hoó? Zendilla manúic óibok, onor dorbarot aiccé, onottún íbare íbar dilor mazé cánti lage de endilla kissú hotá hoi, onottú íbare bidai diya foribó. Erfore hoiyé de ki Allah taala tin nombor ma ki goríbolla de? Namaz foribólla, ratiyar namaz, bicéc gorí hás gorí. Ratiya honó manúic tahajjudor namazor mazé zodi somoi dit fare de óile, Allah pak Robbul Alamin manúic íbar monor acá, dilor acáre fura gorí dibo, alhamdulillah. Allar banda, arifin hozorot ókkol, nekkar nekkar zará buzurgane keram ókkol duniyattú guzori giyé, ítara aññí edde onore hár halotor mazé zodi izzot, wokaror sáte zodi añára táito saidde óile, añár izzottán baki tákok, añár sommanán baki tákok, en hoiyóre zodi azinna binna, añára zodi endilla nizor sommanore boka rakíbolla, nizor izzotore boka rakíbolla, nize beizzotittu basibólla, nize izzot ola bonibólla, endilla zodi añára, ki hoó de, mehénnot goijjí de óile, cesta goijjí de óile, incáallah, Allah taala añárar mehénnotor ikká sai, cestar ikká sai, Allaye añárar amolnama dóngco ói zagói de, háraf ói zagói de, endilla somosto bibinno dhoóñr dhoóñr haz ókkolottún Allah taala añárare hefazot formaibo, incáallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, onoráre cúdu matro duiyán tinnán hotá, ekkán óilde ki hoó de, ohónkaror sáñte no añçón, hás goríyore e awazzán, e Kuranor ayator torjomagán, en ekkán honó gór nái, ze góror mazé ezzone arezzonore ki no goré de, ekzone arekzonore hekarot, hingsa, ekzone arekzonore fohóri, tokobburi no dahádde, endilla honó femili nái. Etolla añára nizerái kamiyab noóir, asól están ziyánot zaibolla Arkanor musolman ókkol fikir gorér, yíanor kamiyabi dahá no zar. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, din duniya ahérat zodi añára kamiyabi hásil goráibolla, kamiyabi banaibólla buli saidde óile, añárattún añárar amolnamagare foriskar raká foribó. Amolnamare foriskar raikto zaire, añáttu ziyót za fore, ziyót gola fore, ziyót hoó fore, yían mazé hoibólla razi tákiyum, toóu amolnama ki óito no diyum ze, dóngco óito no diyum. Farim né incáallah? Fohórottu basi farim né incáallah? Gorib manúic ókkolore thánda hotá loi duñrai di faijjum né incáallah? Dóro dóro hotá loi basi faijjum né incáallah? Endilla aññí edde one ulamaye keram ókkol zodi dekkí de óile, fote kathé de endilla nekkar manúic ókkol zodi dekkí de óile, iínottún zodi dua saidde óile, boddua no roidde óile, Allah taala añárare izzot ola banaibó. E tinnán hotá zuwa, ziínor harone manúicor izzot bare, wokar bare, manúic